Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang hujan kuat dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat menyertai program Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan selamat menyertai juga cabaran 38 hari. Jadi program ini adalah buku ini. Dan apabila kamu tengok buku ini, kamu akan mendapati kandungannya 38 bab yang berlainan. Yang semua bahagian grammar sudah lengkap, yang patut kamu tahu dan harus tahu. Barulah kamu dikira sudah ada asas yang kukuh. Ada 38 jenis grammar yang berlainan. Jadi ia merangkumi semua aspek grammar tahap 1. Dan belajar ini habis sudah okey, semua tahu. Di dalam ada lebih daripada 1,000 soalan, 1,384 soalan, dan penuh dengan contoh, penuh dengan nota dan jawapan di belakang. Dan di samping itu, bagi setiap soalan dalam buku ini, saya mengajar di YouTube channel saya. Saya buat demikian sebab saya tidak ingin ada orang yang membeli buku tetapi oleh kerana tidak ada bimbingan dan sendiri tidak berapa faham, maka lepaskan, maka berhenti di separuh jalan. Sebab itu saya pastikan saya mengajar di YouTube channel saya setiap soalan yang terdapat dalam buku ini, supaya kamu boleh belajar bersama saya. Dan jikalau kamu memang ada buat latihan dan tahu jawapannya dan sudah pandai, maka boleh juga menonton video saya. Jadi kamu boleh anggaplah video saya ini, YouTube channel saya, sebagai platform mengulang kaji atau platform mempelajari grammar. Bagi saya, dua-dua pun saya suka. Okey, asal kamu ada kemajuan, itu sangat penting. Hari ini kita ke bab ke-24. Jadi cabaran ini tinggal 14 hari. Sebab cabaran ini memang 38 hari dan kami mulai pada 1 hari bulan Julai. Jadi sepatutnya saya sudah buat 30 lebih bab, tetapi masih di bab 24. Kepada kamu sekalian yang setiap hari membuat satu bab yang telah terima cabaran, maka hari ini sepatutnya bab ke-30 lebih. Tetapi saya masih di bab 24. Mengapa? Sebab sepatutnya saya setiap bab saya buat, saya memuat naik satu video. Tetapi apabila saya sampai ke bab ke-11, ke-13, ke-14, saya buat 2 video setiap bab. Sampai ke bab ke-16 saya buat 4 video sebab ada 100 soalan. 10 bab di dalam bab ke-16, 10 exercise latihan, 100 soalan. Maka saya gunakan 4 video untuk menghabiskan bab ke-16. Bab ke-17 pula saya gunakan 5 video, memuatkan 5 video baru habis. Sama juga lebih kurang 100 soalan. Sebab itu saya lewat sedikit. Okey, saya lewat banyak juga lah, bukan sedikit. Tetapi saya masih teruskan. Begitu juga saya berharap kamu teruskan. Okey, teruskan. Jangan lepaskan. Jangan putus asa. Teruskan. 38 hari cabaran. Terimalah cabaran ini dan tamatlah program ini juga apabila kamu sampai ke bab ke-38. So, jikalau kamu ada buku,
Sila buka ke halaman 70 dan 71. Going to form. Yang kotak ini saya terangkan sekarang. Going to maksudnya akan, form maksudnya bentuk. So, seperti saya mengajar kamu, jangan ambil pensel dan pen dan terus buat latihan. Habis, oh saya sudah pandai. Tidak, kamu tidak pandai. Saya sudah menguasai. Tidak, kamu belum menguasai. Jadi kalau kamu ingin membuat grammar, number 1, ingat peraturannya. Number 2, ketahuilah penggunaannya. Okey, jadi number 1 kamu ingat apa? Kamu ingat apa? Peraturan going to form. Peraturannya ialah I am going to. Kalau you, we, they are going to. Kalau he, she, it is going to. Selepas perkataan to, kamu harus menggunakan kata dasar ataupun base form. Base form maksudnya perkataan di belakang to tidak ada s, tidak ada ed, tidak ada ing. Itu number 1. Kamu masuk ke sini dan ingat. Number 2, kamu ingat apa? Perkara ini berlaku pada bila. Tomorrow, esok. Later, lewat sedikit selepas ini. Soon, tidak lama lagi. Next, maksudnya hadapan. Minggu hadapan, bulan hadapan, tahun hadapan. Number 3, kamu mesti tahu. Apakah situasi yang menyebabkan kita menggunakan am going to, is going to, are going to? Apakah situasi? Situasi yang pertama, apabila kita menggunakan am, is, are going to, kita sudah memang buat keputusan. Mesti buat. Perkara itu kita mesti buat. Contohnya, she is going to sew a dress tomorrow. Maksudnya dia sudah buat keputusan. Dia tetap akan menjahit sehelai baju esok. Sebab itu dia cakap apa? She is going to sew a dress tomorrow. Jadi apabila kita gunakan am, is atau are, kemudian kita tambah going to, maksudnya perkara itu kita tetap akan berlaku. Tetap kita akan buat. Kita sudah buat keputusan. Mesti kita buat perkara itu. Situasi yang kedua, something is certain to happen. Kita gunakan going to apabila sesuatu perkara itu tetap akan berlaku. Contoh, the sky is dark. Langit hitam. It is going to rain. Berasaskan keadaan sekarang, kita tetap boleh meramalkan bahawa perkara yang seterusnya tetap akan berlaku hujan. Okey, so ada 2 situasi. Okey, sekarang ke exercise. Kita sudah tahu ini, maka kita barulah mula exercise-nya. Kalau you, kita guna apa? Are going to. Kalau it is going to. Kalau she is going to. Kalau we are going to. Kalau I am going to. Selepas tu, help, rain, sit, read, sweep. Kata asal, kata dasar, base form. Sebab belakangnya tidak ada s, tidak ada ed, tidak ada ing. Itu dipanggil base form. Okey, sini. Kalau they, kita guna are going to. Kalau he, kita guna is going to. Kalau you, kita guna are going to. Kalau she, kita guna is going to. Kalau we, kita guna are going to. Belakang, watch, clean, sweep, hang, buy. Base form. Base form maksudnya perkataan itu tidak ada s di belakang, tidak ada ed di belakang, tidak ada ing di belakang. Okey, faham? Jadi kalau kamu faham, maka kalau ada buku, sila buka ke halaman 70.
Kalau tidak ada buku, tidak apa. Saya akan baca. Okay? Number 1, you are going to help your father wash the car tomorrow. It is going to rain soon. Let us go home quickly. She is going to sit for her examination next month. We are going to read storybooks in the library tomorrow. I am going to sweep the floor later. They are going to watch a movie next Saturday. He is going to clean up his room tomorrow evening. You are going to sweep the floor afterwards. She is going to hang the picture on the wall later. We are going to buy a new car soon. Exercise 2. Francis satu orang ataupun he is going to. Wendy and Ricky 2 orang are going to. The girls, kalau girls orang, binatang, benda dan tempat, kalau ada S maksudnya banyak. Kalau banyak kita gunakan are. Jadi jawabannya are going to. The fisherman, M-A-N 1 is going to. M-E-N, those men, maksudnya banyak, are going to. Look out, the tree is going to fall. The tree, sepohon pokok sahaja. Sebab benda, orang, binatang dan tempat, jikalau belakangnya tidak ada S maksudnya 1. So is going to. Sini. Our teachers, orang, binatang, benda dan tempat. Kalau ada S di belakang maksudnya banyak, are going to. The children, banyak. Kalau 1, the child. Kalau ini maksudnya 1. The children are going to. My cousins, banyak, are going to. Be careful that branch. Yang branch itu tidak ada S-E-D-I-N-G. Yang branch itu tidak ada S di belakang maksudnya 1. So that branch is going to fall. The manager, 1 sahaja, is going to. The workers ada S maksudnya banyak, are going to. Dan belakangnya have, visit, decorate, fall, meet, paint. Kita panggil apa? Base form. Base form maksudnya perkataan itu tidak ada S, tidak ada ED, tidak ada ING. Base form, kata dasar. Seperti ini juga. Study, sing, dance, catch, repair, form. Tidak ada S, tidak ada ED, tidak ada ING. So dia dipanggil base form. Kita gunakan base form di belakang tu. Di belakang tu. Oke, boleh paham? So sekarang saya bacalah. Jikalau kamu ada buku, boleh sama-sama lah tengok buku dan dengar saya. Francis is going to study in a college next year. Wendy and Ricky are going to sing a song, and then soon. The girls are going to dance on the stage later. The fisherman is going to catch fish in the sea tomorrow. Those men are going to repair the bridge soon. Look out, the tree is going to fall. Our teachers are going to have a meeting tomorrow morning. The children are going to visit the zoo next Sunday. My cousins are going to decorate their house next week. Be careful, that branch is going to fall. The manager is going to meet his customers soon. The workers are going to paint the building soon. Boleh faham? So ingat, I gunakan am going to. You, we, they gunakan are going to. He, she, it gunakan is going to. Selepas tu kita guna kata asal, base form. Maksudnya selepas tu kita jangan tambah SED atau ING kepada perbuatan. Perbuatan contohnya menyanyi, menari, membaca dan sebagainya. Dan kita gunakan going to untuk perkara yang akan berlaku. Contoh esok, contoh
selepas ini, later. Contoh soon, tidak lama lagi. Contoh hadapan, minggu hadapan, tahun hadapan. Dan ingat dua situasi di mana kita perlu menggunakan am going to, is going to, are going to. Nombor satu, apabila kita sudah buat keputusan, tetap akan membuat sesuatu. Contohnya, she is going to sew a dress tomorrow. Esok dia tetap akan menjahit sehelai baju. Apabila sesuatu perkara itu tetap atau kita rasa mesti berlaku, maka contoh, the sky is dark, it is going to rain. Langit sudah hitam, jadi kita cakap apa? It is going to rain. Tetap akan hujan. Okey? Jadi saya harap kamu memahami bab going to from. Okey? Dan suka juga video saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa untuk tambah atau ikut saya di Instagram. Instagram saya menggunakan nama Susan Lee. Ingat untuk hashtag Learn with Dr. Lee. Dan postlah perasaan kamu, pengalaman kamu dan progres kamu dalam Instagram saya atau story saya. Supaya kita boleh sama-sama belajar, sama-sama berkembang. Dan username saya ialah Lee Sai Im, semua huruf kecil. Itu nama saya juga. Okey, di bawah video saya ada description box. Sila masuk ke dalam description box dan tengok butir-butir yang lain. Di dalam description box ada satu kotak di mana saya ada tulis, kami ada tulis nama, alamat dan telefon number. Jikalau kamu ingin membeli buku ini, isilah peta itu, kotak itu, nama, alamat dan telefon dan WhatsApp kepada nombor ini. Kami sudah tidak menggunakan borang Google. Jadi kamu mesti isi kemudian hantar ke WhatsApp kami, WhatsApp kepada kami. Nama, alamat dan telefon number. Dan ada sesetengah orang apabila dia nampak level 1, dia berasa, dia fikir apa? Ini senang sahaja, mudah sahaja. Level 1 kan? Jadi bagi sesetengah orang, apabila dia nampak level 1, terus dia fikir ini senang saja. Jadi sejauh mana mudah atau senang level 1 saya? Ini. Sebab yang ini semua saya salin dari buku ini. Mudahnya begini, senangnya begini. Okey? Jadi kalau tadi saya mengajar, kamu semua pun sudah tahu. Semua faham dan boleh membuat latihan-latihannya. Maka jangan beli buku ini sebab kamu memang sudah ada tahap level 1. Jangan beli. Tetapi jikalau tadi waktu saya mengajar, kamu cakap, wah, begitu banyak saya tidak tahu. Rupa-rupanya begini. Saya ingin belajar lagi. Saya mahu mencuba latihan-latihan sendiri, mencuba dan pandai. Maka isilah peta itu dengan nama, alamat dan telefon nombor kamu dan WhatsApp kepada kami. Nombor ini dan kami akan mengurus mencetak buku ini dan hantar ke rumah kamu. Okey? Jadi jangan lupa like, share dan subscribe dan sehingga kita berjumpa di bab ke-25. Selamat tinggal dan terima kasih kerana menonton video saya.